Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat beperindang lalu selamat ninga ke cherita kitai ba Panggau Pengingat Channel ke pagi tu. Nyadi munyi ku aku, aku tetap datai becherita ke kita, merindang kita ngambika kita enda leju enda badu duduk beruai ku dia. Tang sebedau aku becherita, aku ka meri besai terima kasih mega. Ngagai siko peninga kitai ke pagi tu nyadi kira ke meri peransang ngagai aku ke becherita meh nya ba cherita pungga tu aku bisi meda iya iya nya Azura meri meli uhh super tank super tank ngagai aku nya iya madah dia tu ari laki aku David. Bong, ku iya, meri sagu ati laban ke rindu ninga dek becherita. Pia meh ku iya, ari nya iya meri sagu ati 24 ringgit nyadi tulih dia 23 ringgit 90 sen angka nya tek iya 10 sen nya laban sigi selalu baka nya. Nyadi terima kasih ngagai seduai melaki bini Azura David Bong nyadi arap ke kita mujur gerai dalam semua pengawa kita nadai utai nanggul nadai utai nekul. Nyadi, Tuhan merekat ke semua utai ke dikereja lalu penatai pemisi kita enda putus laban ari pemurah ati, ari pementas kita ulih nyukung aku ke becherita ke kitai baka ke diatu. Nyadi nya ari aku ngagai semua bala kita lebih agi ngagai sida ke udah meli super thank ngagai aku nya. Terima kasih. Nyadi aku neruska cherita kitai. Nyadi peninga au penatai aku ke pagi tu ka nampung ke kita cherita pungga ba tusun ke 50. Nyadi tusun ke 49 kitai bela ninga cherita tu deleka ka aku nangka bala sida pungga udah mujur nal sida tu ngalahka munsuh iya ke munuh entua enggau apai punga suba kenu ko cherita. Nyadi udah sida iya mujur ngalahka munsuh nya suba sida iya pulai nya meh sida ke bekenang ke utai ulih sida iya kenu ko. Bekenang ke ngesiko siko. Nyau kepuas puas sida bekenang nyau kepuas sida betanya babas ke kin kitu kenu ko cherita. Nyadi ingat kita mayas tu. Iya semina sigi aja pala ke debai iya pulai. Iya enda entu munyi ditanya orang iya nadai berunding. Nyadi kepuas ke orang ke betanya baka nya iya nyu nukung-nukung kediri laban ngelama tu. Enti ngurang sigi ngeya tau dua tau ketiga nyadi nya ngurang tiga ngeya ka sigi aja ulih iya. Ingat kita pala bayak utai ke ulih iya maya ke pulai. Iya enda entu ka becherita enggau orang. Da dungum dungum tudah duduk ba tisi dinding. Nyau kepuas iya duduk ba tisi dinding kenu ko cherita. Nya baru iya tingat bisi bulih dua iko pala iya ke ulih iya lebuh maya sida ke mansang suba. Ingat kita benung orang ke ngetan panjuk. Iya enda tingat ke nya pulai suba. Ditinggal ke iya. Pala nya. Nyadi enti pulai ila ngemai iya, pia deka iya. Tang nya enda ingat lebuh maya sida iya pulai suba. Angkai iya nyu ringat meda ngurang bulih mayuh iya ka sigi nya aja kini. Laban pa mayuh musuh ke mati betegaring tang mamih dipumpung bala sida ke udah badu lelak bepantap nya orang dulu mumpung enti ne pia ka jugau mayas nya. Ari nya iya tadi bulih sigi aja. Nya kebuah iya enda tingatka utai ke udah dengah dulu. Iya pulai baka nya. Nyadi diatu iya udah tingatka utai nya. Apu, pia deh ko iya. Enti nya debai aku. Enda ga aku tu bangat malu dipeda orang. Aku tu nadai orang enda ngelala. Sebuti kena temu orang baka punga nya. Tang iya ke ba dundung kitai tu jarang kena nemu aku tu enti lebuh ngayau. Tak nadai kala lebu. Nadai kala mimit ulih aku tu. Pia deh ko. Aki kitai mayas tu suba. Hah. Ngumba endal te nya. Enggai enda tinggal maya nya. Pia ke ko iya. Nyadi ke puas-puas iya berunding. Iya pama penyauh pejalai nya kia deh. Enti ka ngambi nya kenu ko cherita. Nya tai iya nadai meh ka berunding ngambi nya kediri aja. Utai ke udah dikait ke din bedau agi bisi kena utai nya. Mang utai ba tanah tu mayuh utai ka makai utai mesti nya bayak ka ngambi nya. Neh. Nyadi ari nya iya nya berunding ke nya kada meh nya agi bisi. Enti aku kin kediri aja jauh amat nya. Tak datai din aku nadai utai nya nyu dikumbai orang bula ga aku. Pia deh ko. Mayas tu tadi nya nyu nadai bukai udah nya iya perlu badu dungum-dungum kenu ko cherita. Nyadi iya lalu berengkah becherita enggau sida serumah nya. Sida serumah ingat kita rumah chabok nya. Kenu ko akai deh unggal. Malu amat aku dikenang kitai serumah tu, rumah bukai, rumah Igang. Lebih agi sida bunga din. Pia deh ko. Mayas tu. Gita suba bisi meniga igi pala ngaku ka sigi aja. Tang taja pia pala ke ulih aku nya. Nya meh orang ke penudi mati laban kami duai punga. Punga ngelaban dua iko, aku ngelaban siko. Nyadi nya ukai orang sengapa ke dibai aku nya. Enda raja berani orang dia. Ingat kita maya kitai ke mansang suba empai bedengah kita bukai. Aku dulu bedengah dua iko suba. Nyadi janji aku suba enti pulai nya ke dibai tang nya nyunai ingat kitai. Enda aku malu suba enti nya dibai bisi ngengku tu meniga igi. Pia deh ko. Mayas. Apu unggal amat enda lah. Amat munyi ku dek nya. Bisi dek bedengah suba deh. Maya kitai ke mansang suba orang ke ngetan panjuk ah. Dek meh bedengah dua iko nya suba deh. Kai amat neh neh. Enti ne pia bisi ngan dek tiga dek peda unggal. Amat ga. Nadai kala mimit ari orang baik dek. Tiap tiap ke nurun mindah nurun ngayau mulau. Pia ku sida serumah dia. Amat neh. Ukai entu nundi enda nya jako amat. Laban amat bedengah iya maya nya. Tang menya orang tuai suba ingat kita. Orang ke dengah iya maya nya Lulut enggau Gima. Aa nya nama orang nya orang ke mati dengah dengah maya maya ke benung ngetan panjuk. Kenu ko cherita. Nya nama de udah nya kenu ko iya perlu ngemai sida serumah iya nya iya ke udah nyebut nya amat tadi nemuai ngagai rumah Igang. Laban ka nebus pemalu diri tegal ke bulih sigi aja. Enggai enda ditebus ga utai ke baka nya. Enda ibuh sebut, nemu orang enda patut orang bukai nya enda ingat. Iya lalu datai ngagai rumah Igang. Peda niki kia. Iya dulu niki lalu kigang-kigang ngangau ku orang, Apo bisi ditu kita? Pia deh ku iya. Orang lalu tekenyit laban maya orang ke nemuai ngagai sida iya, iya tak dungum-dungum nadai entu ka ngerandau orang. Sekali tu ti iya kiga-kiga niki ngangau ka. Ni sida unggal sentu deh, sida merayang bisi. Eh dia meh sida nya. Lalu ah, lalu igat pia deh ku tuan rumah. Bisi, bisi ditu magang nya bubut bandan kuyat bisi, bisi ditu. Pia deh ko tuai rumah igang. Nadai mindah kami tu sehari tu. Oh, nama pejalai deh igat tak regas enda mua deh peda, tak chiru. Pia deh ko. Eh. Nadai pejalai ti nyengala deh. Ka berandau enggau sida sentu sida merayang. Angka ke bisi runding meh laban ke pengudah kitai ke pulai suba. Lalu nadai dinga rita kita tu. Pia deh ko. Mayas bejako enggau sida ngepun ke jako. Pandai landik mayas tu ngepun ke jako. Apu pia deh ko sida dia ninga. Amat. Berani mayas tu. Amat keran meras amat ati iya tu. Ka ngayau mulau. Neh. Ukai ta disebut jaku pek nya aja. Nyu ngiga ai diatu ngiga orang ke ngemai. Pia deh ku sida iya. Nya meh gaya orang kering. Enda puas iya bedengah siko taja pa siko ulih ai suba. Tang kitai meda amat mayuh udah ba ruai ne. Tang kitai nemu bekeni ku iya bulih ga. Pia ga ku sida bisi sabal ga jaku nya. Kenu ku cherita. Nyadi meda baka nya maya selalu bejaku baru. Tang enda puas ati aku suba aya aya tu rumah pia ku iya. Laban aku meda bala ke bukai amih nadai bisi meninggi igi debai. Lebuh kitai ke bebalas ke pemati apai enggau entua punga suba ingat kita. Enggau orang bukai ketiga igi magang. Ngaku ka sigi ke dibai pulai. Nesal amat. Pia deh ko Punga. Eh, Igat, nadai nya tesal deh. Sigi nya pama bulih meh nya enda baka kitai ke nadai sekali. Pia deh ko Tuai Rumah Igang. Enda pia aya. Kebendar iya enti kitai ingat enda sigi engku suba nya maku tu nesal. Maya kitai ke mansang suba ingat kita dua iku ke ngetan panjuk. Aku ke bedengah nya udah bejanji enti pulai ka debai tang pala nya tinggal. Sayau amat aku ke nya. Enti ne pia enda ga ngining dek ketawa ke orang ngaku sigi nya debai pulai. Enti pia tiga ga ngaku debai pulai seputi ke enda bela enggau punga. Pia ku iya. Apu amat enda igat eh. Pia ku sida iya. Amat bisi meda maya nya suba deh. Akai dai. Kati ku tau enda ingat. Nya meh kitai inya berumban ka mulai kediri gaga udah ngalah ke rumah munsuh. Pia deh ko. Tuai rumah Igang neh. Kati ku enggau nya deh igat. Bekeni ku runding deh. Nama nya amat aku amat bisi. Pia deh ko sida tuai rumah Igang nyadi orang bujang sida sentu merayang asan dia pun ingat meh ke nya. Amat endang. Pia deh ko sida iya. Sayau amat ke nya suba neh. Sida ke becherita aku laban ke enda nyebut ti baka nya pia deh ko sida sentu merayang asan orang ke becherita madah ke dek bulih sigi aja amat tiga meh ngedek suba. Nya mah aku enggai entu becherita ti baka nya laban kitai enda nemu bulu orang. Neh, nya deh peda deh. Enda tiga iya. Tang sayau laban kena deh bai. Pia deh ko. Nyadi kenu cherita udah tuai rumah Igang nya nemu sida serumah dia nemu magang amat tiga tadi nyu becherita meh sida serumah amat amat nyadi rumah chabuk nibuh sigi udah dulu agi nemu amat magang ko orang. Dia meh kenu ko cherita. Mayas tu tadi lalu pia mega ngaga diri nanya orang ke ba rumah pungga ngemai sida nya mindah kenu ko iya perlu ngemai bala bakih iya nya ngenatai kediri ngagai rumah pungga kin. Nyadi datai ba rumah pungga din kenu cherita bekenya tadi dia meda pendiau tak regas tak chiru mua tak cerah amat tampak amat mua. Nyadi orang dia pun nanya kenu ko. Nama unggal penatai pejalai baka ke bisi utai dipadah baka bisi utai ke digaga de nya. Ih nadai unggal pia de ko. Mayas nyaut punga rindu nemuai ngagai kita kitu. Meda kita tak lama nadai ngenatai kediri. Ka nanya ke berita angka nya bisi penemu ke baru utai ke ka debai. Pia de ko. Mayas ga. Laban malu enda suba unggal. Nyu ambih menua sida becherita ke aku ke megai sigi aja pala lebuh maya ke pulai. Pia deh ku iya. Ngura bukai ambih mimit tiga igi. Nyadi aku nesal unggal enda tingat utai ke dengah aku lebuh maya kitai ke mansang. Enti kaum nya enda ka aku tentu malu enda tiga ga engku. Sebuti kena bela enggau ngedi unggal ngedi lima maya nya. Pia deh ko. Mayas, Apu amat endar neh, kitai siku nadai ga tingat ke nya. Nya meh, laban kelalu gaga udah mujur tebalas ke utang sit munsuh. Kitai enda tingat utai ke udah ulih kitai dulu. Pia deh ko Pungga. Amat unggal amat tiga mengedi. Meda aku. Dik meh ke nengah suba. Sigi enda, dik ukai ne mesan deh. Enda ngasuh ngachau dik ngelaban dua iku nya. Amat dipeda te nadai mesa nya laban dik teng kechit. Empai terengkah tanah kaki dik udah putus pala siku laban dik suba. Pia deh ko Pungga. Haa nya munggal, sayau ke nya enda ingat pia deh ko. Idung mayas nyu besai sebesai deh puji Pungga gaga amat. Nyadi bekeni deh unggal sekali tu bisi runding bukai utai ke dibai bisi aum ke manah anang jenuh kitai. Enti kitai kalu ba lama diau, orang ngachau kitai kitu ila laban kitai nyengkumbai orang nyu takut, kumbai udah tuai enda dapat agi. Pia deh ko Pungga ga nguma enda ga Pungga. Kenu ko cherita. Nyadi kenu ko Pungga tu laban ninga utai ke disebut mayas nya dia mih tingat ke menua ingat kita suba. Sebedau sida iya dalah ke munsuh suba sida tu endang sigi ka ngayau tunga ngagai menua orang ke nulung rumah segoro suba. Nya da kita ingat punga ke tu. Apu unggal. Anti deh ingat unggal. Sebedau kitai ngayau ngagai menua tu suba bebalas ke pemati apai enggau entua aku. Kitai ke ka nurun enda nyadi suba aku kena lantang. Ingat deh. Nyadi enti bisi peluang maya ke betul kia kitai unggal. Betul dik nanya tu tadi. Ngingat ke aku utai nya. Laban dik aku ingat ke ba menua nya suba sigi agi mayuh amat musuh. Empai ambih laban kitai. Kitai ka kia suba nyu enda lantang. Betul maya nya rumah kitai dalah orang. Nyadi udah tu kitai ngiga orang kin. Pia deh ko. Punga bejako enggau Mayas. Haa unggal amat enda aku nyu tingat ke nya meh. Semadi dek ke nyebut. Enti dek enda nyebut tadi nyungka ngerunding ngiga ke bukai kini ke patut. Tang nya bisi nadai kitai muai nya peluang nya kia meh kitai. Nya baru kitai mantup penegal ati pengering kitai ngambi ke puas pantap. Pia ko Pungga. Ok ko Mayas. Kenu ko cherita. Nyadi enti baka nya kitai baum baru enda ibuh ngemai orang ke tuai. Baka kitai tu tadi ngemai bala kitai ke rumpas aja laban orang ke tuai tau nyadi ke penanggul ila. Nyu kitai nyu ngidup nyu nulung ke iya pulai nyadi pengelak enti tetinggal menua orang nyu tumbak ke nyadin enda nyadi ke pengelak kitai nya. Pia deh ko Mayas. Amat unggal betul utai ku dek nya. Nyadi mujur agi kitai kitai ke rumpas aja deh ari ke ngemai orang ke tuai. Pia deh ko Pungga nyaut iya. Nya kenu ko cherita amat enda ga aum sida tu sigi enggai ngemai orang ke tuai. Nyadi meda baka nya kenu ko sida iya lalu mulai kediri ngagai rumah diri empu. Laban ka meda keresa diri empu ni ke agi bisi nama utai ke nadai utai ke tau ditambah dia sida bela berati sebedau sida ngaga timpuh. Kenu ko utai ke nadai laja nya utai ke nadai duku sida sigi sema bisi tang meka dansah tajam agi sangguh pia mega nyuka dadu ke baru deka dikawit baru laban ti enda dikawit baru enggai ke nyata nyu putus eh sedagai ka kawit iya nya simpai iya nya lebuh maya betumbuk enggau munsuh. Pia nya utai nya ka peresa magang magang nya. Nya nama deh udah meh sida Bepeda ke utai nya, nya baru kenu ku cherita Mayas alu nesau bujang sida serumah lalu bejalai ngagai rumah Igang, bejalai mega ngagai sida Punga kin nyadi sida iya baum baru. Nyadi sida bukai nya kenu ko orang ke bujang magang ke debai nya. Tang ba rumah Punga nya sida iya Punga nya aja meh ke rumpas endar sida lipa tu udah bebini. Anyat, Lutak, Gaing. Jadi enggau orang ke rumah sida Chabok, rumah sida Mayah nya suba deh. Tang maya Punga nya mindah laban nya endang sigi bakih Punga ari mit kelia. Debai belama nya. Bisi bini sida nya pen debai iya enggau nya. Kenu ko cherita enda kala tinggal sida nya. Angka Punga sigi rindu ke sida iya laban laban ke udah bebakih ari ari nembiak kati ku enda. Nya nama deh sida iya baum dia lalu nimpuh hari kenu cherita timpuh sida endang sigi enda kala lama. Timpuh sida enda lama datai ba maya sida lalu nurun bejalai napat jalai sida suba. Nyadi datai ba endur sida ke ngetu lebuh maya punga ke jai mimpi sida bemalam dia ngingat ke endur nya. Takut ke bisi jai mimpi baru sida lalu malam ba endur nya. Enti manah mimpi sida diau dia, reti mujur sida ngayau ti ila pia deh ko. Tang maya sida ke bemalam dia kenu cherita nadai siku madah mimpi jai nyadi sida majak ke pejalai sida. Nyau lama kelama sida bejalai endang baka ke ngelama tu ari tawas sida bejalai ari malam sida ngetu utai dempa ba tanah ne ibuh disebut endang baka ke ngelama tu. Nadai ke nadai nama utai ka pakai sida burung jelu enda sigi enda nemu nadai kampung. Kampung jerung bukai baka diatu. Diatu amih laban kompeni dini ka bisi sawit udah mayuh. Sema bisi ke makai buah sawit nya suba enda makai buah sawit. Bekau pelanduk aja. Sema jako nyu berindik sebelah bekau babi bekau pelanduk deh bekau kijang rusa sebelah kampung deh. Empa pemayuh nadai dijual deh kelia. Ari nya udah chukup ke dempa pulai orang ti begiga. Diatu ka sarat. Utai ke kena dek ngundan nya agi meda ngiga asal iya agi bisi dipeda dek ne pia eh laban nya nyu dijual magang kelia nadai uhh utai hari utai ke dijual ku nya utai ke tau punas. Nya nama da orang kelia ni besebut kitai pasal pemakai. Daun kulat semua utai sebelah tanah tau nempa temu magang ari nya. Orang ke selalu begulai enggau orang kelia nemu nama macham daun ke tau dempa enti di nadai garam nadai biching ba tanah nama utai kena meri utai nya nyamai bala sida riang buah chiri ku kitai tekancham nya tau magang utai nya tau ngasuh lauk da nyamai enti garam biching nadai. Bisi ne sigi daun tubo ku kami nya ne sigi kena ngulai lauk utai ba tanah ari nya sida tu enda beguna ke biching garam meh. Maya orang ke kelia endang sigi bisi utai kena nyampur utai ke baka nya. Lebih agi enti depan suah deh enggau utai nya chukup nyamai. Nyadi kenu ku cherita sida tu ke bejalai tadi enda berasai sida nyu datai ba rumah sida niang Segoro suba. Sida iya ingat tu tapak rumah Segoro kenu ku. Nyadi deh pelaba ke enda entu jauh ari tu rumah munsuh ke ka dituju kitai. Laban orang ke nyaup, orang ke nulung sida seguru suba. Endang sigi enda entu lama udah begau orang lalu datai reti enda jauh ari tu. Pia deh ko Punga bejaku enggau bala sida iya. Nyadi kitai bemalam ditu dulu laban kitai ditu ngedang mimpi berunding ke bekeni ku gaya ngelaban munsuh. Kitai enda nemu pemayuh buah rumah orang dia. Ari nya kitai ditu betugung berandau nama utai ke patut digaga, utai ke patut dikereja. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita maya nya endang nadai orang bukai kelimpah ari punga endang sigi mayas meri penemu. Nadai nya diperunding ke mayuh da unggal. Kitai datai kitu enda sigi mansang bunuh tu unggal. Enda kitai mati orang ga. Nya betuju kitai tu ngayau anak laki ada suba sekali munggal. Mati enda patut dua kali. Malu ke kitai enti tebangat nyu baka batu tungko te diau di rumah aja. Pia deh ko Mayas. Enti kitai mati ngayau tu tampak rita kitai. Tang enti tua mati dikayau orang ketawa orang. Pia ga ko Mayas nyaut Punga. Amat munyi ku dek nya unggal. Pia ko Punga. Nya enti bekenya runding kitai nadai mayuh macham berangkat kitai ari sehari tu. Nyau semak rumah baru kitai ngetu berunding ke ngalah ke aja. Pia ko Punga. Berangkat meh unggal. Enda nunggu nganti ditu te agi jauh tu. Nyu lelak bejalai kitai empai enda lelak pantap nyu lelak bejalai enti agi jauh ditu. Pia deh ko Mayas. Semadi nyu udah semak dipeda rumah nya kitai berunding bekeni ko ngelaban munsuh ba rumah nya. Iya agi jauh ku tu rumah enda dipeda ngai nyadi berunding enggau ngai nyadi bekeni ko deh daga-ga ngapa ngai nyadi rumah munsuh enda peda kitai. Pia deh ko Mayas. Amat magang utai ke sebut Mayas. Kenu ko nyadi sida iya amat mupuk bejalai ngangkat kediri ari endur nya. Nyau dipeda, kenu ko cherita, rumah Puting Beraya nyu dipeda. Enti jaku besai nyu dingai ari endur nya. Tang jaku sida iya laban ke datai dia lalu betusi aja kenu ko. Aaa nya kebuah sida enda dinga orang. Aaa pia deh ko Mayas. Ditu enu kitai nganti nya baru nyamai. Tu baru iya kitai nyamai berunding udah dipeda rumah. Ari ni ka kitai ngalih ari belakang rumah, ari mua rumah, tisi berayal. Ditu kitai berati ka. Pia deh ko. Mayas tadi kenu ko cherita. Nya amat unggal. Nyadi rumah orang nya kenu ko cherita laban sida tu ukai nyengala ke ba emperan. Nyadi ba belakang rumah sida nya bukit. Nyadi ari bukit nya enti deh niki mimit ngagai bukit tang kechit dari bukit ulih deh terengkah ba belakang tanju belakang rumah sida iya. Ba bukan ne bisi gaga sida tanju mimit ukai ukai nyengala tanju nya kenu ku cherita. Utai ke endo mangai ke tangga aja ukai baka tanju. Nyadi tanju tu mah ke mua rumah digaga orang. Nya baka ke endo mangai ke tangga kena nulun ba belakang rumah. Aaa baka nya ku nama nama nya. Nyadi. Nya ke semak bukit enti niki bukit nyamai endar kiya deh. Neh tak enda ibuh nengah tangga ko ulih ulih kechit sida ari nya. Nyadi sida iya meda utai baka nya. Hah nyamai enti kitai tu ngalah ke rumah tu. Ari belakang rumah baru betul peda kita. Nadai tusah tusah enti sida rari ke mua rumah kin. Tinggi kin ti sida yang kechit. Sida sigi labuh ke baruh enda iya mati. Bisi patah kaki patah jari. Pia deh ko. Mayas tadi bejako. Nyadi jalai sida iya sigi dalit kitai magang tangga buai ngambi ke sida iya enda ulih rari ke mua. Nyadi kitai ngalah ke ari belakang. Pia deh ko. Betul ga jalai ke debai mayas nya kenu ko. Bisi runding nya. Enti rumah nya tak bela-bela tanah dia. Nya baru deh pedih ngiga jalai deh. Tak berunding ari tangga mua aja. Nyadi tu dipeda sida udah baka nya. Kenu ku cherita nya nama deh amat malam hari sida iya tadi orang nya udah tinduk lalu ngigas ke semua tangga ba mua. Nya endang sigi style ajar tu ari kelia. Deh meda sida tu tetiap ngayau bala sida pungga tu tangga endang sigi dibuai magang. Laban kebuah pia nya jalai orang enti ngelari kediri tauka jalai sida iya enti ka lari endang sigi nya. Enti nya udah dibuai orang enda ulih rari. Kira sida tu sida iya menang lah nya. Ulih ngelaban orang dia. Nya ka ngerari ke utai nya. Enti ngira ari empu enda telaban ke dia enggai ngari ke utai nya laban nadai jalai dek rari lagi ne pia eh. Em. Nyadi tu nadai ngira diri alah, nadai ngira diri pedih laban orang. Kenu ko cherita maya hari malam tangga meh ke mua rumah amat dulih sida magang. Nyadi sida tu lalu niki ngah belakang rumah. Kenu ko. Nyo nama deh utai ke derumpang sida iya pintu belakang rumah pintu pelabuh jalai sida kin. Nyadi terumpang pintu pelabuh din. Orang ke ba rumah ninga utai bedarup ba belakang nadai orang ngumbai nya munsuh deh. Kumbai orang mayau uduk meh nya din ninga utai bedarup. Iya ngena ren tu suah enda bedarup ukai nya tegut pintu kelia. Tak pama terajang deh sekali deh tumpu deh kin sekali. Endang sigi tepelanting pintu nya. Sekali numpu enti benung orang jenak tinduk. Enda entu nyamai ne enda entu terang ne dinga kumbai uduk mayau nya ke belanda berekak ngachau te din sida lalu tama. Kenu cherita nadai entu ngadang orang laban sida tu. Laban kebuah enda ngadang nadai nyadang munsuh masuk ari belakang. Enda kala diserang ari belakang rumah. Baru iya meh tu. Tu penemu bai mayas kenu ko. Nyadi amat nyamai sida iya ari belakang rumah, nyadi orang ke bisi ka ngerari kediri kenu ku cherita orang ke nembiak, orang ke tuai laban munsuh di belakang rumah. Sida iya lari ke mua rumah kin kali ka nurun tangga nadai neh. Iya ke udah kelanjur nurun kaki udah kelanjur singkang ke ngelung labuh kediri orang ke tuai pama labuh bukai nya tan tudah patah kaki jari meh nama deh lalu lelangai meh nya din. Pia mega bala nembiak. Pia mega orang ke salah pengerari. Bisi nya laban teleba enda rari ke belakang rumah kenu ko. Alu besatup sida ai dia. Nadai bebai ke duku nama ai ke rari ke belakang rumah laban sigi rari. Alu nyamai bala sida pungga tu ngelaban. Ari nya kenu ko cherita nadai entu beleman sida ngelaban orang ke ba rumah nya amat bulih enda pemujur. Nyadi nadai entu terari kediri orang ba menua tu laban sida nya iya ke rumah siti nya. Sida dia bepangkung ketawa enda ulih laban orang ngelampat ari belakang rumah nya. Nyadi enda ulih bepangkung ketawa semua. Nyadi orang rumah bukai pen nadai ngesah ke iya. Nyadi sida ke dia lalu ambih. Kenu ko. Ambih sida nya dia, nyadi sida lalu begumpul ke utai ke ka debai. Lalu begumpul ke pala ni peneka sida iya. Nyadi sekali tu kenu ko cherita. Maya senang baka ke dulu suba, iya endang sigi begigaka seladan kena ngema pala kena ngemai keresa. Tang engka ulih tulang iya kenu ko. Nyadi udah sida bela begumpul ke utai nya baru sida nunu rumah nya sida perlu ngesuh kediri mulai kediri ari endur nya. Nyadi mulai diri empu ngagai langkau pemasuh sida iya ke dulu ke ditu iya ke jauh jauh ari rumah nya. Kenu ko, laban rumah nya udah tunu. Enti sida kalu semak nya, pama rumah nya angus tentu meda orang ke rumah ke semak nya tentu desah orang. Nya runding sida aru ari jauh. Kenu cherita. Nyadi enda bula. Leka kitai sida tu ke ngerari kediri. Rumah orang ke semak nya tadi nyau meda utai ke terang malam hari ba rumah sida. Iya rumah sida seguru ke iya ke nulung sida seguru baru suba deh. Nyu terang utai dia. Ari nya orang datai ngesah kia. Meda rumah orang nya angus. Nyadi bangkai ke ba tengah laman bisi kenu ku cherita ba tanah baru rumah bisi iya ke enda empa api deh ke iya ke ngerari ke empu ba tengah laman. Mayuh meh nya mati baka iya ke. Enda temu sida iya laban sida ke malam mumpung baka ke labuh tadi deh. Iya ke enda dipumpung pala nya tang sigi kumbai mati meh nya. Tang nya enda mati iya ke labuh tadi patah kaki patah jari. Nemu sida laban kena ulih rari lalu ngelalai kediri baka nya. Bisi nya ngemelat kediri empu ngelalai kediri. Bisi ke baka nya agi idup. Nya ke becherita kenu ko madah ka sida iya dalah ke munsuh ari belakang rumah. Orang nya ke becherita. Orang ke ka terjun rari ke mua rumah tang patah jari patah kaki labuh tadi. Nyadi nya lalu melat-melat diri ngaga empu mati. Aa nya iya ke ditemu sida iya kenu ku cherita lalu bepadah madah diri dalah ke orang ari belakang rumah. Nya nyadi pintar munsuh tu pia deka sida iya. Enda kala dalah ke orang ari belakang rumah. Terubah iya meh tu nyadi bisi penemu pengelandik munsuh nya. Nyadi sida tu ditu kenu ku cherita nyau nadai entu mayuh lebuh rumah udah pupuk-pupuk bala sida pungga baka nya. Nyadi sekali tu pun bekenya ga dipupuk. Kitai meda rumah sida garu empu dia suba udah nadai nya ketegal ukai enggau pungga aja udah amat bisi terubah pantau enggau pungga tang bisi laban sida garu. Nyadi rumah sida seguro suba udah ga alah. Orang ke nulung sida seguro kiya pan bisi ga mati. Nyadi tu rumah orang ke nulung sida seguro suba. Bisi ga lah. Mayuh rumah nya dia udah dikereja ke sida iya. Au rumah sida liau udah ga dikereja. Kenu ku cherita. Nyadi nyau nadai mayuh sida nya tinggal. Nyadi sida pungga udah bulih pemujur lalu mulai kediri ga. Kenu ko laban mujur amat. Enda nemu enda mujur sida tu. Nya laban nya meh nasib laban nadai ngemai orang tuai. Enti ngemai orang tuai engka bisi penanggul amat munyi ko pungga. Munyi ku Mayas. Nyadi sekali tu sida iya pulai nyadi nama deh. Sida serumah amat gaga tetiap buah rumah endur sida nya. Utai ulih pala mayuh nya keresa musuh mayuh nya. Nya meh endur Mayas tu ke ngigang kediri. Peda kita. Tu mansi iya ke dulu suba bisi tinggal tu. Pia deh ku Mayas. Sekali tu kira kita da pelaba ke agi sebatang insap kita ngira nya antu pala ke ulih aku enggau ke keresa musuh ke debai aku. Angka empai ambih iya. Pia deh ku Mayas bejaku ngan sida serumah dia. Nya sida serumah dia nyu tegenung orang kena enggau. Nyadi orang ke enggau tadi nibuh kira bela bulih mega keresa bulih, pala bulih. Nyadi nyu angkat amat orang rumah pung uhh rumah chabok nya nyu angkat, rumah igang nyu angkat, rumah pu sida pungga nya empu nibuh kira kenu ku cherita endang sigi angkat amat ketegal ari pungga tu tadi. Nyadi sida tu laban ke ngasai kediri mujur nyu enggai badu badu ngereja utai ke pekenya kenu ku. Tang sida tu enggai badu kati ku enggau jam kitai ngemai badu. Nyadi peninga au cherita pungga ba tusun ke 50 leka ke aku ditu. Nyadi tusun ke 51 enti bisi hari aku nampung ke kitai baru aaa enti nadai hari aaa kira enda pegila meh arap ke bisi hari melegi ngambi ke cherita tu ulih ditampung ku ujung ke agi. Nyadi nya aja ra aku meri besai terima kasih arap kita mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.